Nyob zoo na niam txiv kwv tij Hmoob na, nyob zoo hnub no yog vas thib 23 lub 7 hli ntuj 2020. Kuv yuav tawm huab cua no, kuv yuav tawm tuaj hais txog pom muaj ib tug nkauj Hmoob Nyab Laj yuav txiv rau Suav teb. Tus txiv muab ntaus ntsawm ntaus ntsawm ntaus cab ntaus cab, yeej tsis muaj neeg pab li, neeg nyob coob coob ntawd li. Txog kawg ces tuag lawm na. Es peb cov ntxhais Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, yog vim li cas nej yuav ntshaw cov txiv Suav ua luaj li? Txiv neej tag lawm los cas nej yuav ntshaw luaj, nej mus mus tuag kuv los muaj. Yuav hais rau peb cov ntxhais Hmoob sawv daws, nej mus saib na, tsis tsim nyog kiag li kwv tij Hmoob na. Cov niam cov txiv muab cov ntxhais muag li muag npua rau Suav teb chaws, khaws nyiaj xwb, nom tswv, nais npab, tus twg tuaj noog mas tseem chim lawm. Zais zoo kawg kawg tab sis yeej zais tsis tau li na. Qhov no yog ib qho tsis zoo rau peb cov niam cov txiv Hmoob tam sim no muaj ib lub siab coj li ntawd. Ntawm peb cov Hmoob kuv kuj tsis xav hais ntau thiab. Peb Hmoob lub siab mus coj zoo li no, muab tej ntxhais muag mus luag muab ntaus tuag tsim txom tuag, muab coj mus kaw li cas los muaj na kwv tij Hmoob. Xav hais rau peb cov ntxhais Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj sawv daws, kom sawv daws tso tseg thiab xav. Nej mus saib tus no ces nej yeej paub lawm na. Nqe no ib nqe ob tuaj, kuv yuav tawm huab cua tuaj ntsib rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas. Niaj hnub niam no niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kis mob 2019 no, cov nyob rau teb chaws Amelikas tsis hais haiv neeg twg ib hnub twg 70 tawm phav leej, 60 tawm phav leej. Lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws ywj pheej, ywj niam txiv pej xeem hais, nom tswv hais tsis tau, tsis npog qhov ncauj tsis npog qhov ntswg, mus ywj siab ywj ntsws na. Kis mob coob tiag tiag. Qhov no yog ib qho txhawj hlob txhawj zau txog tej txheeb tej ze, tej neeg tej tsav uas yog tus Hmoob xwb. Nyuam qhuav muaj txog plaub tsib puas phav leej xwb, mus raug teeb meem ua luaj, tsuas mus kis mob tas npaum li. Qhov ib qhov ob tuaj, txawm tawm mus dhia nej no haus los yeej yog ib yam teeb meem uas hom sij kawg kiag. Mus mag luag lawv haiv neeg ntxub ntxaug, luag muab ntaus, luag muab chua hnab los kuj muaj. Tawm tsis tau nraum zoov, tawm mus nyob nraum zoov tej, hauv nroog koj mus noj mus haus, kwv tij tuaj noj coob coob ces lawv tsis nyiam yus. Ntev ces lawv nrhiav neeg muab yus tua pov tseg. Qhov no yog ib yam teeb meem hom sij tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas na kwv tij Hmoob. Kuv niaj hnub mloog mas tsis tshaj peb hnub twg yuav tsum sib tua ib zaug xwb li. Qhov no yog ib yam teeb meem na kwv tij Hmoob na. Sawv daws hnov lawm no, xav kom sawv daws pov hwm thiab, pov hwm thiab kom peb cov kwv tij Hmoob thov Vajtswv Yawm Saub pab rau kom txhob kis mob ntxiv lawm na. Ho teb chaws Nplog muaj 19 leeg xwb, tab sis hnub vas thib 23 no, lub 7 hli ntuj 2020, pom nom tswv ceeb tuaj muaj ib tug ntxiv lawm thiab, ces yog 19 leeg ces ntxiv ib tug no yog 20 leej lawm. Yog vim cov pheej mus txawv teb chaws los na, thiab lawv pheej qhib kev rau neeg txawv teb chaws tuaj. Ho nyob li Nplog teb no mas yog hnov hais tias muaj lawm sawv daws kaw kev kaw zoo zoo, kuv tuaj tsis tau koj tsev, koj tuaj tsis tau kuv tsev, kuv mus tsis tau tom koj zos, koj mus tsis tau tom kuv zos. Twg tuaj ces ntes ces nplua nyiaj ces kaw xwb li. Qhov no yog ib yam teeb meem. Hnub no sawv daws hnov kuv tsab xov no lawm, thov kom sawv daws pov hwm npog puag qhov ncauj thiab, kom txhob ntsib kev mob kev nkeeg ntxiv. Nyob zoo sawv daws na, sib ntsib dua.